Фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэ. Ныщхьэбэ си хьэщӏэщ еджагъэшхуэ Иуан Зэуал. Зэуал, еблэгъапэ. Сыгуфӏэжу укъезгъэблэгъа зэ мы Тырку щӏыналъэм укъикӏыжу укъэкӏуэжам жысӏэри. Нтӏэ, еджагъэшхуэ жысӏэн ипэ къихуэу мыуэду жысӏэнт, Зэуал. Цӏыпӏынэ Аслъэн и жыӏауэ, Хьэмэз зы мыщхьэ хьэдзэ цӏыкӏунитӏэ къызэрытэджыкӏар, бгъэжьыр къызэрылъэтыкӏар зы джэдыкӏэ цӏыкӏущ, жиӏэти, укъыздилъэтыкӏа Хьэгъундыкъуейкӏэ къыщӏэдгъадзэ, нобэ щхьэусыгъуэу диӏэр илъэс хыщӏрэ тхурэ узэрыхъуа уи юбилейращи, къыдэплъхэми къабгъэдэкӏыу сынохъуэхъу си гуапэу, Зэуал. Дауэт ар Хьэгъундыкъуей и дей къызэрыщӏидзар? Уи еджэни уи нэгъуэщӏыни. Тхьэуегъэпсэу, Заремэ, къызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ укъызэхъуэхъуа дахэ дыдэу. Тӏэ, зэрыжыпӏауэ, зыгуэрым сытми пэщӏэдзэ гуэрэ иӏэщ, абы хуэдэу дэри Хьэгъундыкъуей къуажэм иджысту Али-Бэрдыкъуэкӏэ зэджэм сыкъыщыхъуа. Абдежми еджапӏэр, курыт еджапӏэр къэзухри, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал пединституту щытам, абы сыщӏыхьауэ щыта филологие факультетым, филологием, адыгэбзэ, урысыбзэ. Абы теухуауэ ди адэр къызэупщӏауэ щытат. Ди къуажэм егъэджакӏуэу адыгэбзэкӏэ Нэхущ Азиз тхьэмыщкӏэм иригъаджэт, адыгэбзэкӏэ Езауэ Исмаил Межидович дригъаджэти, апхуэдэу лажьэхэт. Иджы къэбухмэ, у Хьэзизыну хьэмэрэ у Езауэну жиӏати, тӏум хуэдэуи сыщытыфынущ жысӏэм, уэрейтӏэ щӏэныгъэшхуэ къыватмэ, жиӏауэ щыта. Тӏури зэрызэхэтым щхьэкӏэ. Гъэщӏэгъуэн а жыпӏар. Апхуэдэу арати, адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ егъэджакӏуэу къэзухри, Бэралъкъы къуажэм сагъэкӏуауэ щыта, япэм-тӏэ зэрыхабзэу зэбграгъэкӏыу щытати. Абы езым уагъэкӏуа ара? Езым уагъэкӏуэн ӏэмал, тӏэ, япэм зэрыщытар ара. Иужькӏэ ухуиттэкъым уэ уздыхуейм укӏуэн, уагъакӏуэти, адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэу абы сыкӏуэри, илъэситӏкӏэ егъэджакӏуэу сылэжьа, иужькӏэ илъэситӏкӏэ директору. Япэм зэрыщытар иджысту апхуэдэ еджапӏэхэр щыӏэжкъым, илъэсий еджапӏэу щытащ ар. Илъэситӏ зэрыджэри ар. Къуажэ цӏыкӏунитӏэхэм? Къуажэ цӏыкӏут. Къуажэ цӏыкӏу щхьэкӏэ тӏэкӏу сыӏэбэнщи, Бэралъкъыр къуажэ цӏыкӏуу къытщохъу, ауэ Тыркум сыкӏуа нэужь, адыгэ къуажэхэр къэслъэгъуа нэужькӏэ, Бэралъкъы къуажэшхуэщ. Бэралъкъы къуажэшхуэ. Абы щыӏэ къуажэ, къуажэшхуи щыӏэхэщ абы. Тыркум, ауэ къуажэ цӏыкӏуи щыӏэхэщи, псалъэм папщӏэ, Иуанхэ зыдэс Хьэпэщӏейм сыщыӏауэ щытати, Хьэпэщӏей къуажэ. Езы тыркубзэкӏэ Ташулук жаӏэ, адыгэкӏэ Хьэпэщӏей жаӏэ. Абы Тыркубзэ сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым абы. Бэралъкъыр, ар щӏыжысӏэр езгъэпщэнура Бэралъкъы къуажэм и цӏыкӏу жыхуэтӏэмрэ Бэралъкъы мыхъуми унагъуэ, сэ абы сыщыдэтӏысхьам щыгъуэ унагъуэ хыщӏ дэст апщыгъуэм. Институт нэужьым ущыкӏуам. Институт нэужьым сыщыкӏуам. Тӏэ абы иужькӏэ итӏанэ институтым аргуэру къызэджэри згъэзэжри, аспирантури къэзухыжащ, Къумахуэ Мухьэдин си унафэщӏу диссертацэ тхузэфӏэдгъэкӏри дыкъекӏуэлӏэжри, абы лъандэрэ Къэрэшей-Шэрджэс иджысту университет хъуам абы сыщылэжьащ. Зэманкӏэри. Уэ хуэдэу хуэпэжу а институтым хуэлажьэ ирихьэлӏэгъуей. Пэжу зэзэмызи сыкъыщыӏукӏаи щыӏэщ, нэгъуэщӏ лэжьапӏи сыщыкӏуаи щыӏэщ, ауэ сыт щыгъуи абы згъэзэжурэ апхуэдэурэ сыкърокӏуэкӏ иджыри. Тӏэ, нэгъуэщӏ мис иджысту Къэрэшей-Черкесым и гуманитар институтым аращ си лэжьапӏэ нэхъыщхьэри. Абы сылажьэ щхьэ илъэс къэскӏэ университетым драджэурэ абы щызогъаджэ. Иджысту тӏэ си лэжьапӏэр Къэрэшей-Черкес къэрал гуманитар институтым. Аращи, нэхъыбэу тӏэ бзэращ, бзэщӏэныгъэм. Мы Тыркум сызэрыкӏуар къэзгъэсэбэпри, адыгэбзэм и диалектхэм зэ хэплъэжын хуей, мо адыгэ Тыркум щыпсэу адыгэхэм я псэлъэкӏэм сыкъеплъа нэужькӏэ, гу лъыста нэужькӏэ, упщӏэ згъэуващ. Абы щыпсэу адыгэхэм, псом хуэмыдэу Узуняйлэ жаӏэ, езы адыгэм Узнейлэ жаӏэ, Къайсэр и ӏэгъуэблагъуэм щыпсэу адыгэхэм я адыгэ псэлъэкӏэм ар зы диалект щхьэхуэу пӏэрэ? Е диалект гуэрым и говор жыдоӏэ, и къэпсэлъыкӏыу пӏэрэ жытӏэри, абы теухуауэ экспедицэхэри езгъэкӏуэкӏащ. Сыщӏэупщӏэхурэ, Сытым нэхъ згъэпсалъэхурэ. ещхь, Зэуал, ипэ илъадэу жыӏи? Зэщхьыр мис мы хъумэрэныжьхэм сы зэрыжаӏэм хуэдэу, итӏанэ джэд, джанэ, джанэ, джанэ зэрыжытӏэхэм абы узэреплъынур. Джылахъстэней тӏэкӏуи хэтщ. Джылахъстэней. Абдеж щыпсэу адыгэхэм я бзэр и адэжьхэр щикӏам щыгъуэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм щикӏам ираха бзэщ. Дэ ди дей хуэдэу зимыхъуэжауэ. Абы бзэм зэхъуэкӏыныгъэ имыӏэну ӏэмал иӏэкъым, абы тыркубзэм ижьи къыщӏихуащ. Нэгъуэщӏ, тӏанэ нэгъуэщӏ адыгэ лъэпкъхэми я гъусэхэщ, хьэткъуей жыхуэпӏэми, шапсыгъ, бжьэдыгъухэми щызэгъусэкӏэ ахэми зэхохьэхэ. Ауэ сэ зэрызгъэнэхуамкӏэ, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, диалект щхьэхуэм нэмысауэ, зы къэпсэлъыкӏэ щхьэхуэщ абыкӏэ щыӏэ бзэр, адыгэбзэм. Мис абы теухуауи зы тхылъ згъэхьэзырауэ къыдэкӏын хуейуэ щытщ. Абы фонетикэ, макъ зэрызэхэтым елъытакӏэ, аргуэру псалъэхэр, псалъэ гуэрхэм, лексикологие жыхуэтӏэм, лексикэм теухуауэ, фонетикэ, ахэр псори, псоми узэхуеплъын хуейщ, бзэм и ӏыхьэхэм псоми узэхуеплъу, абы зэхъуэкӏыныгъэ иӏэхэр къэплъытэкӏэмэ, къэплъытэмэ, зы бзэ щхьэ, зы адыгэбзэм и къэпсэлъыкӏэ щхьэхуэу щытщ. Абы теухуауэ тхылъ згъэхьэзыращ. А тхылъыр сэбэп зыхуэхъуну нэхъыбэу езыхэра хьэмэ мыдей бзэщӏэныгъэлӏхэр еджэмэ, ари зэрыщыӏэр ящӏэн щхьэкӏэ, дэтхэнэра нэхъ А зытебгъащӏэр? тхылъыр япэрауэ зыхуэсэбэпынур бзэщӏэныгъэм елэжьхэм Дэтхэнэми. адыгэбзэм и тхыдэр къралъытэн папщӏэкӏэ гъуэгур. Абы къинэмыщӏа университетхэм, курыт еджапӏэм деи адыгэбзэ нэхъ кууэ къэсцӏыхун жызыӏэм и дейкӏэ, егъэджакӏуэхэм и дейкӏэ щхьэпэнущ. Итӏани ар иджысту урысыбзэ зэрызгъэхьэзырар, ауэ си мурадщ адыгэбзэ сщӏыжу Тыркум щыпсэу адыгэхэм папщӏэкӏэ, адыгэ, абы щыпсэу адыгэхэр еджэфын, дэ псалъэм папщӏэ дей университетым здедгъэджахэм, Эрджиес университетым дей адыгэбзэ здедгъаджэм Диалектологием идогъаджэ. А бзэм и ӏыхьэ псоми, фонетикэми, морфологиеми псоми идогъаджэхэр. Абдейхэм къахуэщхьэпэнущ апхуэдэ тхылъхэр. Абы щхьэ дгъэхьэзырынущ. Тыркум илъэс дапщэ хъуауэ узэрыщыӏэрэ? Тыркум илъэс сыкӏуэ-сыкъэкӏуэжрэ псори зэхэту илъэситху хъуащ. А илъэситхум къриубыдэу евгъэджахэм Уащрихьэлӏам щыгъуэ яӏа щӏэныгъэмрэ нобэрэ зэбгъапщэрэ? Ар ӏэмал имыӏэу зэбгъэпщэну ухуэмейми, уи нэм къыщӏедзэ. Дыщыкӏуагъащӏэм щыгъуэм ди япэ дыдэ къыщӏыхьахэм, мис япэ къыщӏыхьахэм нэгъабэ къаухащ. Япэрей къыщӏэгъэкӏыгъуэр нэгъабэ зэфӏэкӏа, мы гъэм етӏуанэ къыщӏэкӏыгъуэр зэфӏэкӏа. Иджы ахэм къыщӏыхьам, япэ дыдэ къыщӏыхьахэм зы-тӏу гуэрэ нэхъ, уеблэмэ мыадыги яхэтахэщ абы. Тырку хъыджэбз цӏыкӏу яхэт, бзылъхугъэ цӏыкӏу яхэтахэти, Яджыну хуейуэ ахэр яджыну хуейуэ къэкӏуауэ, ахэми, ахэми къацӏыхуащ адыгэбзэр фӏыуэ. Абыи зэ сытетхыхьыжауэ щытащ, мыпхуэдэу псынщӏэрыпсалъэхэри жаӏэу. Лӏо ар къызыхахауэ пӏэрэ? Ар щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэм къыхокӏ, ауэ нэхъыщхьэ тӏанэ бакалавриат жыхуэтӏэм хуэдэщ. А илъэсиплӏкӏэ йоджэ бакалавру къаухри, бакалавриатыр къауха нэужькӏэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэкӏи магистратурэм кӏуэжынкӏэ хуитхэщ. Абы щхьэкӏэ мыр дипломыр пэщӏэдзу яӏэу, ауэ япэ ныщӏыхьахэм япэ дыдэ зи я мурадар таму, тэма, езым яжаӏэу таму жызоӏэ, тэмаму адыгэбзэм хуейуэ. Абы университет къэзыухагъэхэхэр, егъэджакӏуэу лэжьэхэхэр, щхьэж езым и ӏуэху зиӏэхэхэр, апхуэдэхэр ныщӏыхьа, адыгэбзэ дыхуейщ жаӏэу. Егъэджакӏуэ курыт е пэщӏэдзэ классхэм, курыт классхэм щрагъэджэну хамэ къэралым къикӏ егъэджакӏуэ щӏагъэхьэкъым. Абы щхьэкӏэ. Дэ хамэу дыкъалъытэрэ? Хамэу дэ нэгъуэщӏ къэралу щыткӏэ апхуэдэу хамэщи, ауэ университетым ирагъэблагъэхэ, мис дэр хуэдэу ирагъэблэгъахэу университетым щрагъэджэнкӏэ хуитщ хамэ къэралым къикӏахэм. Уеблэмэ университетым и и зы къэгъэлъэгъуэныгъэм и зы ӏыхьэу фӏыуэ зэрыщытым и зы ӏыхьэ, и зы и зы теплъэ. Езыхэмкӏэ фӏы ар? Езыхэм хамэ къэрал къикӏа лажьэхэмэ фӏыщ, ауэ еджапӏэм дей курыт еджапӏэм щымыкӏуэфкӏэ, иджы дэ дгъэхьэзыра, едгъэджа къэзыухахэр аращ кӏуэнкӏэ хуитыр. Иджысту пэж дыдэ и бжыгъэ дыдэр сщӏэкъым, ауэ Къайсэр къалэм псом хуэмыдэу дэ дыкӏуа нэужь, дэ мис мы едгъэджэн нэужькӏэ. Тӏэ абы зэрыщытара еджапӏэм дей сабиипщӏым я адэ-анэм ди адыгэбзэр е абазэбзэр е курдыбзэр едгъэцӏыхуну дыхуейщ, жэуэ жаӏэу заявлениер ятхмэ, лъэӏу тхылъ ятхмэ, еджапӏэм егъэджакӏуэ къегъуэтри, къещтэри ирегъаджэ. Апхуэдэ зэрыщытри, апхуэдэу классу пщыкӏух, пщыкӏуий апхуэдиз къызэӏуахауэ щыта. Къайсэр къалэмрэ и ӏэгъуэблагъуэхэмрэ. Тӏэ уеблэмэ колледж щыӏэхэщ, адыгэбзи щрагъэджу. Апхуэдэу мис апхуэдэхурэ итӏанэ абыхэм япэ дыдэ къыщӏыхьахэм фӏыуэ яцӏыхут адыгэбзэр. Етӏуанэ илъэсым къыщӏыхьам адыгэбзэр зыцӏыхур нэхъ мащӏэу. Сыту жыпӏэмэ, нэхъапэу къыщӏыхьахэр нэхъ ныбжь зиӏэхэр. Адыгэбзэ тыркубзэ дымыцӏыхуу курыт пэщӏэдзэ еджапӏэм дыкӏуащ жызыӏэу щытахэр. Апхуэдэхэр, мис адыгэбзэри зыхъумар апхуэдэхэращ. Мис апхуэдэхэр итӏанэ едгъэджа нэужькӏэ тӏэ тхэныр. Псэлъэф щхьэкӏэ тхэнтэкъым, еджэфхэтэкъым, кирилл, кирилл, дэ дызэрыкириллицэ жыдоӏэ. Хьэрыфхэр ящӏэтэкъым, ахэр къедгъэщӏащ икӏи фӏы дыдэу яцӏыхуу, тӏэ дипломнэ лэжьыгъэхэри ягъэхьэзырри, апхуэдэу къауха нэгъабэ фӏыуэ, мы гъэми фӏыуэ къаухахэщ. Илъэс къэскӏэ цӏыху тӏощӏрэ пщӏырэ къащтэну хуиту, ауэ тӏощӏрэ пщӏым нэскъым. Щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэм къыхэкӏыу е нэгъуэщӏ факультет кӏуэж щыӏэщ. Щыбгъуэткъым, Тыркум щызогъуэтри а фӏы дыдэ а бжыгъэр. Мис ноби долъыхъуэ, псалъэм папщӏэ, Къэрэшей-Черкес университетым адыгэ отделением адыгэбзэкӏэ щеджэн. Дэ заочнэми очнэми тхурытху дыхуейщи, Иджы зырыз нэкӏуауэ тхылъхэр нобэ зыгуэрхэм яхьыну щытщ, ауэ мащӏэ дыдэщ, ди жагъуэ зэрыхъущи, псори зэребгъэджэн аспирантурэри диӏэщ, магистратурэри диӏэщ, бакалаврием пэмыщӏу. Ауэ адыгэбзэр мащӏэщ. Ну, пэжыр жыпӏэмэ, адыгэбзэ абазэ къудейкъым. Адрей ди лъэпкъхэми, адрей лъэпкъхэми, Къэрэшей-Черкесым ис лъэпкъхэм. мащӏэщ кӏуэр. Ну, плъагъурэ, абы щхьэусыгъуэ куэдым епхащ, ауэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ, иджысту егъэджакӏуэу еджапӏэм лажьэхэм, адыгэбзэ езыгъаджэхэр, иджысту лажьэхэр ӏукӏмэ, адыгэбзэ езыгъэджэн щыӏэжынукъым. Щӏэувэн егъэджакӏуэ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, апхуэдэм. Ар гузэвэгъуэшхуэ. Модежми, модей къыщӏадзэ къудей, ар Тыркум дей къыщӏадзэ къудей а ӏуэхури, иджысту Ягу къихауэ, мис энтузиазм жыхуаӏэм хуэдэу яӏэу, апхуэдэу бгъэдэтхэщ а ӏуэхуми. Макӏуэ абы, ауэ абы магистратурэ къызэӏутхын хуейуэ щытщи, къызэӏуахын хуейуэ щытщи, тхылъ тедзапӏэм щӏэлъщ еплӏанэ къыдэкӏыну, хьэзыр хъуауэ. Иджы. Къызэревгъажьэрэ мы щыра къыдэкӏар? Мы щыращ иджысту къыдэкӏар, сыту жыпӏэмэ, дылъэщӏэмыхьу мис мы уасэ дэкӏуеяхэм, тхылъымпӏэм и уасэ дэкӏуеяхэм. 91 илъэсыр, 92-р. Иджы мис иджысту къыдэкӏынур 103-рэ, 103 тету къыдэкӏынущ. Аргуэру еплӏанэр и ныкъуэр хьэзыру щылъщ. Еплӏанэ сыт? Еплӏанэ къыдэкӏынущ иджысту, тхылъ тедзапӏэм щӏэлъщ, етхуанэри догъэхьэзыр мы илъэсым къыдэдгъэкӏыну. Мыбы и цӏэм тӏэкӏу сытепсэлъыхьыну сыхуейт, Хэку щӏыфӏэтщам япэ дыдэ сызэгупсысар мо Тыркум щыӏэ адыгэхэм Урысейм жаӏэкъым, Кавказым жаӏэкъым, Хэку жаӏэ. Мыбы и гугъу щащӏкӏэ адыгэхэр щыпсэум щхьэкӏэ Хэку. Хэкур псалъэр ӏейуэ ягъэлъапӏэ. Абы щхьэкӏэ зэуэ сигу къэкӏащ икӏи ахэм иджысту тхэн щӏадзащ куэду. Адыгэбзэкӏэ усэхэр фӏы дыдэу мис мыдейм итщ. Номер къэс щхьэхуэу мы схуэщӏащ мыбы ӏыхьэ. Адыгэ диаспорэм, адыгэ хэхэс литературэ жэуэ. Мис абы ди студентхэр, дэ дей щеджэ студентхэми усэхэр ятхахэу, ӏуэтэж-хэр, рассказ жыхуэтӏэм езыхэм ӏуэтэж жаӏэ. Мис ахуэдэхэр ятхауэ, мис къыдэкӏыгъуэ къэскӏэ ӏэмал имыӏэу. Ялъэгъуахэр. Ялъэгъуа яхузохьыж, мыстхэр экземпляр абыхэм яхуэсхьри, мис иджысту къыдэкӏыну номерым итщ абыкӏэ къикӏа ди мис мы журналым хужаӏэхэр, абы и лъапӏагъэр, абы зэрыхуэгуфӏэхэр ахэр теухуауэ. Мыр Итӏэ, абыкӏэ тхэн щӏэзыдзахэм къыздытрадзэн яӏэхэкъым. Мыпхуэдэ журнал адыгэбзэкӏэ къыдэкӏыу яхузэфӏэкӏкъым. Щхьэхуэу езым тхылъ къыдагъэкӏынри ари хъукъым. Абы щхьэкӏэ мис мы журналыр. Ягу ирихьауэ хуабжьу къащхьопэ. Япэрауэ, я тхыгъэхэр мыбы къытохуэ, етӏуанэу мыри щаӏэщӏыхьэкӏэ мыбы дей ятхахэри мыбы итхэм щеджэкӏэ зы литературэ губгъуэ жытӏэн зэхэша мэхъу. Зы адыгэ литературэ зэрыщыӏэм и щыхьэту абы хуэщхьэпэну къызолъытэри, мыст псэемыблэж жыхуаӏэм хуэдэу дыпылъщ редколлегием хэтхэми, редколлегие диӏэхэщ. Абыхэм дызэчэнджэщ, абыхэм идгъэхьэну. Абыкӏэ щыщи хэт фи редколлегием? Ауэ абыкӏэ щыщ хэткъым, сыту жыпӏэмэ абыкӏэ щыщ хэтыну щӏэныгъэ литера апхуэдэ иджыри. Апхуэдэ щӏэныгъэ зиӏэ хэткъым жыпӏэрэ? Бгъуэтынщ, ауэ адыгэбзэкӏэ еджэу, абы уасэ хуищӏыжыфыну, къызэфӏоувэ къудей абы иджыпсту адыгэ литературэр. Апхуэдэу зэпыщӏэныгъэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ хэхэс адыгэхэмрэ Дэ ди хэкурыс адыгэхэмрэ зэпыщӏа зэрыхъуным дыпылъщ. Мыбы Къэбэрдеи, Адыгеи, Къэрэшей-Шэрджэси. Да. Иджысту мы кӏахэмкӏэ щыщ мыбы иджыри номерхэм ихуаӏэкъым, ауэ Тыркум щыпсэу езыхэм Хьэтыкъуей жаӏэ. Хьэтыкъуей щӏалэ Еутых Турхьэн жэуэ абы и усэ, итӏанэ Кӏэдэкӏуей Эркъан абы и тхыгъэ итхэщ. Эркъан къэбэрдей къэбэрдей-шэрджэсыбзэ жыхуэтӏэмкӏэ матхэ, Еутых Турхьэн кӏахэбзэмкӏэ матхэ. Ахэми ар зэрыщытым хуэдэу изгъэуващ а кӏахэбзэр, сыту жыпӏэмэ ари ӏун хуей. Итӏанэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ къикӏыу пьесэ гъэщӏэгъуэн итщ мыбы, итӏанэ Къаныкъуэ Анфисэ ей итщ, Аброкъуэ Беллэ и пьесэ хьэлэмэт итщ, мис мы иужьрейуэ къыдэкӏахэм. Аргуэру мис иджысту къыдэкӏынуми, абы иджысту къыдэкӏынуми Кхъуэхъу Хъанэ и пьеси итщ. Мыпхуэдэу къызэхуосхэр. Нтӏэ, ар сэращ, Къурмэнщ къопсалъэр. Ар зэрыфӏищар. Люсанэ ей мыр. Люсанэ и редактору и къыдагъэкӏа и тхылъ зэхуэхьэсахэм, тхыгъэ зэхуэхьэсам теухуауэ информацие жыхуэтӏэ хъыбар итщ. Нтӏэ. Езы Дыгъужь Къурмэн и Къущхьэ псыдзэ жыхуиӏэм и ӏыхьэхэр номер къэскӏэ къытедзурэ макӏуэ. Гъэщӏэгъуэн Чэнджэщауэ Артур зы махуэ къыщепсалъэм щыгъуэм бжесӏэжай журнал къызэлъэӏури мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ исхар мис мы етӏуанэм дей, ещанэра адыгэбзэкӏэ. Жыхуиӏауэ щытар мырат. Мырат жыхуиӏауэ щытар журнал сэрат сэ телефонкӏэ сыкъепсалъэри уи урысыбзэкӏэ тха Усэ схузэдзэкӏ жезӏауэрат. Е схузэдзэкӏ, е уэ птхауэми нэхъыфӏыж, уэ иджыри птхыуэ къыщӏэкӏынкъым, ауэ Пхузэрадзэкӏауэ, уэ уигу ирихьу зэрадзэкӏауэ уиӏэмэ, жысӏэри, усэ дахэ дыдэ къихьауэ итхэщ. Адэ дызыхуей иджы сэ сызыхуейр мыбы сабийхэм, еджакӏуэхэм зы ӏыхьэ хуэсщӏынущ, мис иджысту къыдэкӏыну еплӏанэ, етхуанэ къыдэкӏыгъуэми. Ахэм яхуэгъэзауэ, хьэмэ абы? Хьэуэ, абыхэм я япэ лъэбакъуэ жэуэ. Ахэри тедгъэгушхуэну, ахэм ятхӏэмэ, рассказ ирехъу, усэ иретх, еджакӏуэ, еджакӏуэхэу. Еджакӏуэ цӏыкӏу зи гугъу зи гугъу сщӏыхэр. Егъэджакӏуэ. Егъэджакӏуэхэр ахэр тхэну къатохуапэ, жыӏэт. Ауэ сабийхэм мис мы дгъэгушхуэну, мис мы журналым си тхылъыр къытехуар жиӏэмэ, абы нэхъ адэкӏэ лъэбакъуэ, а япэ лъэбакъуэ хуэхъуу адэкӏэ кӏуэуэ. Щӏэблэ гъэсэн хуей. Абыкӏэ Хьэгъундыкъуейм опытышхуэ фиӏэ фэ ефэндым опыт сиӏэщ. Мис Бакӏуу Хъанджэрий дауэ зэрыжиӏэр, Хьэгъундыкъуейхэр фӏыуэ щӏэтхэр жьакуэм ӏуоплъэри аращ. Нтӏэ, ар щӏыуэ жеӏэ емызэшу. Алыхьым и шыкуркӏэ Хьэгъундыкъуей тӏэ тхакӏуэкӏэ, усакӏуэкӏэ, зэчий зиӏэхэкӏэ. Зэуал, уи фӏэщ хъунумэ, дыпсалъэ пэтми жыпӏэн зэрыуикуэдри солъагъу, ауэ сынохъуэхъу иджыри зэ уи лъэкӏыныгъи, Уи ӏэщӏагъи ефӏакӏуэ мыхъумэ, екӏакӏуэ хэмыту куэдрэ Алыхьым ӏуащхьэмахуэ щыгу узэрыдэкӏын узыншагъэрэ къарурэ уиӏэу утригъэт а гъуэгу узытетым. Уэ пщӏэр иджысту къэлъытэгъуейуэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ лъэпкъымкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, Бзэм телажьэ закъуэтӏакъуэ дыдэ къытхуэнахэм уахэтщ. Япэ уитщ, Алыхьышхуэ куэдрэ япэ уригъэт а ӏуэхугъуэм. Тхьэуегъэпсэу, Заремэ. Зэфӏэкӏыр нэхъри. Тхузэфӏэкӏмэ, зэрыжыпӏауэ узыншагъэ диӏэмэ, жиӏэмэ, тхузэфӏэкӏыр къэдгъэнэнкъым. Нтӏэ, илъэс хыщӏрэ тхурэ жыхуэпӏэр адыгэ адыгэлӏым и ныбжьым иджыри нэсакъым. Апхуэдэу дыгугъэнщ. Ныбжь кӏыхь Алыхьым къуит. Упсэу, тхъэж. Тыншу Алыхьым уигъэлажьэ, дэнэ укӏуэми уи гум илъхэр Тхьэм къуигъэхъулӏэ. Ныбжьэгъухэ, нобэ си псэлъэгъуу щытащ филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, профессор Иуан Зэуал Зэуал иджыри зэ афэрым уздэщыӏэм яжыӏауэ, Тхьэм куэдрэ уи гъуэгу кӏыхь хъуауэ зэхыдигъэх, Тхьэм куэдрэ уигъэлажьэ иджырикӏи. И нэтыныр и кӏэм нэсащ. Аращи, сэри абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.